Амин. Хьажал. ХӀара вай ма баххара шеко дӀаяккха доахкаш да вай. Цига хӀама дукха а тешаш болаш, ар бехказа воагӀаш, хӀокхуьнан цхьа а бехк бац бохаш, иштта нах хилла, иштта нах хилла. ХӀа? ХӀаьта а, хӀинца хьайга ма аллара, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ваул къасами, таул къасами, вау. Цхьана доагӀаш. ХӀа, цхьана доагӀаш да из кхоъ. Оцу стагана, оцу Шамхана, оцу Шамханин са карах даьлла дола герз, и тоха гӀерташ, и тоха гӀерташ цунна, дагахь тохар долаш, даьлла ма дац, ца хууш ма даьлла аьлла. Дуй буй Ӏа иштта? А? Буй? Бакъ воаллий хьо? Буй? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Собар де, собар де, собар де. Беррес. Шеко дӀаяьккха, дукха. А, ну, да, дуй. Ага, да, шуна деггара шеко дӀаяьккха. Кхунах дег ба амма, цхьан цхьан. Вай хатӀа цӀена ва. ХӀунда аьлча хатӀа ду хилла. ХатӀа, из керста саг ахь вийча хатӀаца. БӀаьнкал такхеш ма ю, зимми олуш, хьоьца куьг яздина Ӏаш волуш. ХӀара бусалба саг. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен даь-воша Хьамзат вийнарг ма витар. И бусалба хилча а виташ. ХӀара бусалба ва. Суна а хета. Кхы дӀадаьлла хӀинца. ДӀадаьлла хӀинца дӀахьо. ХӀинца вай хӀун дийр ду аьлча, хӀара кӀант эс-э вигар хӀара вераршка. Цхьа а кхы цхьанне ала хӀума доцуш, деший санна цӀена хатӀаца хилла хӀума ду. ХӀара кхаза уьш къинтӀера а бохуш хьо-хьона, Дала мукъ лахь. Деза денош ду, еза буьйсанаш ду. ЧӀогӀа хилал хилла даьлча, вайна Делера ял хир йолуш, чӀогӀа дика нисделла, хьавала вай, хьавала. Хьавала вай. Меттиг хьавала вай. На яхь. На яхь. Марья. Хьавал. Хьо хьавал. ХӀара да ву. Ва. Амин. Амин. ХӀинца иштта дӀавигал из. Из дӀавигал. Хавлата букъа Даьла даржа да, Даьла кхел шена дӀахӀоттийна. Кху дунен чу ваьккхи низ болчу вай Дала и Адам пайхамар. Макки чура дӀа ца ваккха, ца ваккха.